Миша эшелы. Чеброс шуоз вал анаед, сюрес вылэ келяллякуз. Одӥг кылын, кӧня ӟечез, урод урдлы уз сёты, уз. Та кыл улсын лэсьтӥд уно, вормонтэмзэ но быдэстӥд. Анай кылын луид дано, пырид зарни вуэм ӧстӥ. Ас калыктэ ӝутӥд вылэ, данъяськылӥд бесерманэн. Верамъёстэ котькин кылэ, ваньмыз сӥлы каро тонэ. Тынад нимыд аръёс вамен. Тынад нимыд, тонэ герӟаз аръёс вамен, туннэ шулдыръяськон чеброс. Веме карон доры сямен люкаськизы бесерманъёс. Тынад гожтэм кылбуръёсыд жингырало вуко банын, тынад малпам кырӟанъёсыд чагыр вӧлмо лекма дурын. Чеброс шуиз вал анаед, та веранын укыр ук трос. Вань люкаськем калыкедлы тон шуиськод ини: чеброс. Вот сыӵе пӧлмиз но, чебер, чебер. Тупатъянэз вань на. Одӥг строфазэ ӟытэк вунэтӥд но, отын лыдӟод ни. Вунэтӥ-а? Одӥг строфа. Вождэс вай. Яра. Михаил Иванович. Татчы лыдӟоно, отысь лыдӟоно. Ох, кӧня ке кыл верало на. Михаил Ивановичен ми дышетскимы Удмурт университетын, ар куспатса, ну, мон витетӥ курсын вал ни, со куинетӥын, шуом, яке мон куинетӥын вал, со нырысетӥын. И соку «Инвожо» бордгазет поттӥськомы вал. Отын со плакат пероен но гожъясез вал, суредасез но вал. Но шуэ вал: гожъяськисько мон бур киын, нош плакат пероез паллян киыным гинэ гожъясько. Мон сое трос пол вералляй ини но. Ну, кин ке, оло, ӧз на кылы на шуыса али верасько. Солэн кыкез но киыз ужа вал огкадь. Оло, со котькудӥз ки йырвиымысь пӧртэм палъёсыз кивалто пӧртэм киосын, шуо. Солэн соин но, дыр, вал пӧртэм сыӵе, вот, быгатонлыкъёсыз, суредан но, кылбуран но. Кырӟан но. Кырӟан но. И вот туж данъяське вал со аслаз бесерман калыкеныз, ма, эшъёсыз но сое ваньмыз зӧк бесерман шуо ни вал студент дыръёсаз ик. И куке ми Юндае ветлӥмы нырысетӥ удмурт бесерман дышетӥсьлэн, Анисья Николаевна Волкова-Урасиновалэн сю ар тырмоназ. Отын ми Мишаен ӵош ик кӧлӥмы но, Ангелина Петровна ведь вал, Урасинова. Ангелина Петровнаос дорын. И со ӵукна ик султӥз, 5 часъёсын сайкатӥз, шуэ: ойдо, потом асьмеос ӧсэ пырон интыез ӵужыны. Лымы кӧня ке усемын вал. Сое сузямы, сое шуэ: о, тани султэм ни, соку эшшо улэп на вал песятайзы. Собере вот Гай агай, возьматы милемлы пудоостэ, учкод, кыӵе бесерманъёс кыӵе уло, но со отын Гаич сельсоветэн кивалтэ вал, Ангелина Петровналэн пиез, соослэн артэ вал корказы, а вискыз вань, и пудо гидъёс отын тросаз вал. Шуэ, учкы, кыӵе валзы соослэн, бесерманъёс валтэк уг уло, уг быгато улыны. Учкы, кыӵе солэн пудо-животэз, учкы, кыӵе юртъерез. Вот кыӵе данъяське вал со, бесерманъёс улыны быгато шуыса. А собере шуэ, монэ, мыным толон ӝожъяськизы песянайёс, куке мон со тодэ ваён ӝытын вераськи, малы тон бесерман кылын ӧд вераськы шуыса. Мон быгатысал бесерман кылын вераськыны, пе, но татын ведь туж тросэз бесерман кылэз тодӥсь, валасьтэм адямиос. Соин ик, пе, мон вераськи удмурт кылын. Ну вот, сыӵе тодэ ваёнъёсыз али котькудӥз вераны быгатысалыз аслаз Мишаен ӵош пумиськылонъёсысьтыз, ӵош луэм учыръёсысь, но мон таин йылпумъяло ини. Чеброс праздникеныд, ӟеч кыл, Кызьы шуод, шудӥд-а? Туэ 65 тырме ещё, ещё пумиськом на. А, туэ, 65 тырме.